góðu sjensum og eru jafnvel að velja verið fórstíð. Hér Davíð Snær, setur hann hérna yfir á Harald Einar Ásgrímsson, Damir til Varnar. Haraldur setur hann síðan fyrir Frábær, Maggi, frábær sendi Kjartanlegi! Finnbóðsson kemur F-væðingum yfir hér á Kópavogsvelli. Meiri háttar fyrirgjöf hjá Haraldi, beint á pönnuna á Kjartanlegi Henry Sigurbjörn. Já. F-væðingar og hér kemur sendingin fram völlinn og hér að steppa í gegn og sjá hérna hraðan og Etumömmu. Etumömmu skora! Nýkomin inn á og F-væðingar að tryggja sér hér sigurinn á Kópavogsvelli. Þeir voru í dauðafæri blikandi rétt á undan en F-væðingar tryggir þetta hér í uppbótartíma. Sigurbjörn Hreiðarsson sækir.